Ça me fait marrer quand je vois Sardou jouer les machos maintenant, parce que vous l'auriez connu il y a quelques années. J'aime autant vous dire... Oh, oh, c'était la cage aux folles. Oh, alors là, si les filles l'avaient vu, mon vieux... D'ailleurs, c'est bien simple, c'est moi qui lui ai donné ses premières leçons de virilité, parce que... Dès le matin, je le prenais... Dès le matin, dès le petit déjeuner, paf, bille en tête. J'arrivais chez lui, j'ai... Allez, on va te la donner, ton éducation de bonhomme. Allons-y, on commence, première leçon. On prend la biscotte, voilà. On la tire. N'essaie pas de me blesser avec une biscotte, hein. Assassine. Reprends-en une et tiens-la bien cette fois-ci. Regarde-moi ça, peau folle. Voilà, ferme mais pas brutale. La biscotte de l'homme, tenue solidement. Voilà, très bien, oui, ça c'est mieux. Ces petites mémines comme ça, c'est bien. Alors, tartine la confiture avec la cuillère, que je vois un peu maintenant. On prend la cuillère, voilà, la cuillère, pas à deux doigts. Cocotte, pas à deux doigts la cuillère. Pas à deux doigts, c'est pas une clochette la cuillère. Tenue solidement, comme ça, oui, mais... Ah, c'est pas une cuillère à peau non plus. Ah, oh, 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 j'ai reçu un bout de biscotte en pleine poitrine. Ah, mais tu es une truie. Mais j'y arriverai jamais. Non, jamais. Ne pleure ni chocolat. Mais j'ai cassé ma biscotte. Eh ben, j'ai cassé la biscotte, d'accord. T'as cassé la biscotte, c'est malheureux, d'accord. On sommes tous d'accord là-dessus. Effectivement. Mais dans une circonstance comme celle-ci, tu dois réagir en homme. Tu dois te dire, te mettre en face de toi-même et te dire, il vient de m'arriver un coup dur, c'est certain. Je viens de casser ma biscotte. Et c'est jamais marrant de casser sa biscotte. Mais... Je suis jeune encore. Je vais remonter la pente. J'aurai encore d'autres biscottes dans ma vie. Et peut-être des Grissini ou des Longuet. On ne sait pas, hein? Alors, bois ton thé maintenant. Parce que ça marque un homme, la façon dont il boit, tu sais. Les gens remarquent ça bien viril. Ça, comme virilité, c'est Catherine. Oh. Lamar, tu vois. Écoute, Michou, fais-moi Gabin. Je peux pas mieux te dire. Imagine Gabin descendant de sa locomotive dans la bête humaine et prenant son thé à la cantine de la gare pour son 4 heures. Voilà, fais-moi Gabin. Imagine ce qu'aurait fait Gabin là-dedans dans sa situation. Non. Pareil, fais-moi Gabin. Non. Je te demande de me faire Gabin. Non. Fais-moi Gabin. Non. Michou, fais-moi Gabin. Ça va aller mal. Fais-moi Gabin. Ah oui, mais le faire. Alors. Chiant. Grossière. Tu crois que c'est une tenue en plus, ça, pour monter dans une locomotive? Attention, ça va tomber, hein. Ça va être sévère. Allons-y. Wouh, wouh! Georges, j'ai une escarpille dans l'œil! Fais-moi Gabin, tu sais pas, tout est pas comme ça! Sérieusement, hein? Allez! Voilà, ça c'est mieux déjà. Voilà, on remonte le pantalon avec le bras, c'est très bien. C'est très homme ça, un petit homme ça, voilà, très bien. Voilà, c'est mieux, le corps est mieux. Beau corps d'artiste, très bien. Voilà, tu entres maintenant dans la cantine, tu vas au bar. Je pourrais avoir un petit thé au lait pour mon 4 heures, jeune homme. Très bien, la voix est bonne, un petit thé au lait pour mon 4 heures, très bien. Tu prends ta tasse, tu me la portes à la bouche, bien mal, bien déterminé, bien... Oh, ma pauvre chatte, je vais te dire une chose que je n'ai encore jamais dite à personne. Tu es désespérante. Oh, eh ben fais-le, toi, Gabin. Oui, je vais vous la faire, Gabin. Et alors, vas-y. C'est sorcier d'avoir l'air d'un bonhomme de temps en temps, non? C'est difficile de marcher comme un vrai mâle, hein? C'est difficile de prendre sa tasse et de boire comme un homme. Oh, mais ça, c'est Gabin, jeune fille! Je la tue, oh, je la broie! Oh, je sens mes griffes et je la broie, tu sais! Tu ne me connais pas, tu sais, je suis une lionne. Quand je suis en colère, je suis en rage, tu n'as pas intérêt à me voir dans cet état-là, parce que tu sais, je te larde, je te lacère.